Mayap a abak pu kekayu ngan, magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete't mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing mumunang misteryos ning ligaya. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ing mumunang misteryos ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pamiuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Abe karing kekatamung panalangin ding makasadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Cyrus Eguia, a manuknangan San Pablo City, Laguna, at Miss Jean Carla Pring, a manuknangan San Rafael, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king December 5, 2023, a maganap king San Vicente Ferrer Parish, Calulot, San Fernando, Pampanga. Mister Reodfel Dominia, a manuknang Cabanatuan City, Nueva Ecija, at Miss Kimberly Ann Lambao, a manuknangan Bulaon Resettlement, makatakdang kasal king December 20, 23, a maganap king Our Lady of Sorrows Parish, Dolores, San Fernando, Pampanga. Mister Bonifacio Gopez Jr., a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, at Miss Eliza De Leon, a manuknangan San Rafael, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king December 3, 2023, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Mister Hugh Berhel Mercado, manuknangan Arayat, Pampanga, at Miss Elis Salasila, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, makatakdang kasal king December 10, 2023, a maganap king Saint Catherine of Alexandria Parish, Arayat, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamung atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal ning kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Marita, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Tatang Mau, Edley, Roberto, Albert, Edgar, Aida, Mary, Potenciano, Analu, Braulio Junior, Rodolfo, Agustin, Juana, Mariano, Yolanda, Delfina, Hilario, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Antimong metung a familia, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristiyang mitmuntula king 32 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, paganakan ning Ginu kekatamu king sukat tang makasadya. Balu tamu ing papel, gampanan tamu. At migit king sabla, yapin itang patitang e tamu asahan malyari, makasadya ta pa murin. Yabe tala pu kariting panalangin ing kekaming kapatad a pari a malapit mu naman kanaku, ya mung Aristotel de la Cruz, minuna nang pepainawa napun king sana ing keyang kasuyuan at ing keyang pangapari maging yang ganap king kayarian na ning banua. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami, O Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, masikanan ing kekang hustisya at maula ing kekang pakalulu. Lilungan mu kami karing pusan at amun ning bie. Kambilan mu ring kaisipan mi king piraya ning ketasan at padalisayan ding kapagnasan mi king legua ning katutuan. Saupan mu keng mikamigit a kamalayan king malugud mung tangka, ban maigit mi lang idaun ding bie mi king pamanyuyu karing sabla. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ing kabiasnan maslag ya, e ya makulimlim ditak man. Ding malugud keya malagwa reng atuklasan, at akakit deng agad ding magdulap keya. Ding mag-imbut keya malagwa nong panusigan, pakilala yang agad karela ngan. Manaya kang maranun keya, at e ka misakitan. Dasnan mu neng makalukluk king tukuran mung eran. Isipan mi ya mung lubus neng atalastas. Abangan me at ing kabalisan lub mabating keka. Ing kabiasnan mismu, luluyun yang manintun karing matampang tanggap keya, at malugud yang papakit karela king pamaglakad da, asalubungan nong agad busal ning pamiisip-isip da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kaladua ku mau ya keka, o Ginung kakung Dios. Ing kaladua ku mau ya keka, o Ginung kakung Dios. O Dios, ika ing kakung Dios, tapat da kang pagdulapan. Ing mabilug kung pangatau mau ya keka. Ing kaladua ku managimpan ya keka, king melangi at mengabtak a gabun a mau keka. Ing kaladua ku mau ya keka, o Ginung kakung Dios. Paintulut mung ing akit da ka king banal mung santuario, pakit mu kaku sikanan mu't upaya. Ing lugud mung alang kupas, mayap e palak kening bie ku, inya pupurian da ka. Ing kaladua ku mau ya keka, o Ginung kakung Dios. Pasalamatan da ka kekaba ning bie ku, at manalangin ku keka, ing kaladua ku kumabsi ya. Antimo ning ating piesta, dalitanan da ka karing mangasayang kanta ning kapurian. Ing kaladua ku mau ya keka, o Ginung kakung Dios. Gaganakan da ka kabang makakera ku, kilub ning kabukas, ika ing isipan ku. Uling parati mu kung sasaupan, king lilung ding pakpak mu, karin masaya dalit ku. Ing kaladua ku mau ya keka, o Ginung kakung Dios. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, buri ming abalu yu ing katutuan tungkul karing mengamate na, ban e kayu lungkut. Antimo ring taung alang kapanayan, maniwala tamu king mete ya i Jesus at sinubling mebie. Inya maniwala tamu ing pasublian na la namang mie ning Dios ding sablang mete na, manalig kang Jesus, ban iyabe na la keya. Iti ya ing turu ning Ginu a sasabian mi kekayu. Datang yang pasibayu ing Ginu, at itamung mabie pa king aldo a datangan na, datangan na katamu e tala labisan ding mengamate na. Kuldas yang ibat banua ing Ginu, kayagnan ning siwala ning arkanghel a mamaus at mumutus, at ning tiup ning trumpeta ning Dios. Muna lang subling mie ring mengamate a ating kapanaligan kang Kristo. Kaybat na nita, itamung mabie pa, iyukyat na katamu king biga, at iyabe karing pepasublian nang mie, ban salubungan taya ing Ginu king banua. At kanita akayabe taya ing Ginu kapilanman. Inya, Mipapamatula kayu king metung at metung kapamilatan dareting amanu. Ing amanu ning Ginu. Dios. Panalangin tamu ing Mayap a Balita. Mingat kayu at magsadya, uling e yu balu nung kapilan ya datang ing Anak ning Tau. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talimhaga karing keyang alagad. Ing kayarian ning banua apakiwangis me king anti kaniti. Ating 10 dalagang linwal ban salubung king lalaking kakasal. Atin yang daralang sulu ing balang metung karela. Ding lima karela, mangmang la, at ding lima naman, maisip la. Ding limang mangmang, dela ra la ring karelang sulu dapot e la migbakal laru. Dapot ding limang maisip migdala lang aliwang laru, bukud ketang atyu karing sulu ra. Meyantala ya ing lalaking kakasal king panyatang na, inya ikua rang mitundu ring dalaga angga king mipatudtud la. Dapot inyang kapitangan nang bengi meramdam ing kulisak. O ini na ing lalaking kakasal, lumwal na kayu at salubungan ye. Migising la ring 10 dalaga at inayus da la ring karelang sulu. Ngara ring limang mangmang karing limang maisip, idake yu kami king kekayung laru, uling matatda la ring sulu mi. Dapot ngarang mekibat, magkang e makagyu kekatangan. Mayap a, munta kayu saguli karing tindahan at sali kayung para kekayu. Inya linwal la ring limang mangmang ban saling laru. Kabang alalu, dinatang ya ing lalaking kakasal. Ding limang dalagang maisip a makapanaya at makasadya, melaus lang linub king lugal ning kasalan kambe ning lalaking kakasal. At misara ya ing pasbul. Kaybat na nita, dinatang la ring limang mangmang a dalaga. Ginu! Ginu! Ibuklat ye pu ing pasbul, ngarang kukulayit. Dapot nganang mekibat karela, makananu keng ibuklat? e ra kayu akikilala. Ngaku wari, nganang memupus Jesus, maglame kayu, uling e yu balu ing aldo ni ing oras. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu. O, balamu e ko excited. E yu ku amis ne. Kumusta ko pu? Halos migit paraminggu ku pung ala, mumuna, mega family outing ke pung mikakapatad, mipapamilya, at ini naman pung milabas a paraminggu ngeni, yapin ing kekaming annual clergy retreat. Mig-retreat ke pu, minta ke Tagaytay, deng egana-ganang pari ning Kapampangan, atsu ke pu karin. Yapin pu itang simbit la ku nandin yang magumpisa ing misa, tutung makabigla, ne pu. Kayabe mi ya pa nyang retreat i Father Aris, ala na ke mang penamdaman a ating simptomas kaya. Normal ya mu, ne pu. Aganaka ku pin during the retreat, atin ku pu kasing kursunadang lamesa na king parokya. Buri me talaga ing lamesa, ngana kaku. Wa, ngaku. Padala ku ne, ngana. Ita mu ring oras a ita, agyang atsu ke Tagaytay, inutus no reng parokyanos na, dela re rugu keni itang lamesa, ne pu. Kaybat, dinan na ku pang relo, inya, o. Nya pung bat ya king abroad, ini pu ing pasalubung na kanaku. Nya pin, ala ke man tinap-tinapan, nya napun pu, kaybat kung pepainawang bagya, ala yang patugut ing cellphone ku. At anyang lawen ke pin, babalita rin ining malapit a kaluguran. Sabi ku kaya, "Tutu ini?" ngaku. "Wa," ngana. "Ausan mu ku," ngaku. "Ausan da ka ne," ngaku pala. "Aro," ngana, "atsu ku mang Korea kanini," ngana. "Pero ausan da ka," ngana. At inaus na ku pin kanta pa me-confirm. Ana pung kalambat bayu mag-sink in kanaku na talagang ala na yu. Anggang nyang akit ku no reng miyayaliwang post, meging ya pang popular keng Facebook, uli na pu ning kapalyarian a ita. Sabi ku, "Kabilis." Bakanta mo, 47 years old, ne pu. Makabigla. Dakal pung bage makabigla ngening kasalukuyan. Biru mu pung meko ku mung parminggu, kabalik ku, mebigla ku. Kinasal ne pala i Lynette. Melaus ing kasal. O, len yu na, balu re. Deng aliwa makamulala la. E ko pu migaganaka. Aliwa naman pu iting pisabian tamu ngeni. Nune, bigla kayang aganaka, mipakirut ku, kinasal no pala. Tungkul kasi keng kasalan, ing kekatamung tema ngening kayabakan. Nanu ing kasalan? Keng pung 27 years ku na keng pangapari, e ku na la naman abilang deng kesal ku, dakal no pung dakal. At dakal na ku naman meging karanasan keng kasal. Metung pu kareng apansinan ku, yapin deng damas. Deng damas a LG, LG. Nanu buri sabian? Lagu-lagu la mu, kanyan-kanyan la mu, potang atsu la pu keng arap. Den namang aliwa, deng damas a lalaki, sansan. Nanu ing sansan? Santing-santing. Biru mu ngan yang misan atin kung kesal keni, king malulam naman keng kilwal, paka-shades la deng lalaki. O ninan la kanini reni, ngaku, o neng apisabi ra kanu. Kaybat anyang akit ku sapatos, maputi la ngan. Bakit? Maka-Converse la. Pisabi-sabi ra kanu, e ra naman balu ing manong deng tau ngareni, ngaku. Ano pu king kanong, ne pu. Kaybat deng babai, makanyan mu naman. Ing lalang balu nung e itang neng kai, e naman e gana-gana, ne pu. Pero mapilan, dagbud da la datang, e ra balu ing daptan da. Candle sponsor, sindian yu no pu reng kandila. Datang ya kanyan ing babai, lago, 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 ne pu. Munta ya keng arap. Karas da keng arap, a, ngana. Bakit? Lumawe ya keta, lumawe ya keta, lumawe ya keta. Ing rugung kakasal, ma-stress ya. Bakit, ngayu? Ala ya lighter. Ala yang posporo. Balu mung candle sponsor, kaya ka man dalang posporo. Balu mung candle sponsor, kaya ka man dalang lighter. Bayu pa mi-set ing kasalayan, king wara na ka anting candle sponsor. Anya sa atsu ka keng imbitasyun e. Anya sa't makaimalan kang kalupa da ring aliwang damas, uling makasadya ka dapat. Potang kaitang pekaimportante ketang papil a gampanan mu, ala ya. O, ini pa. Veil sponsors, ngana. Itumpak ta ne pu ing belu. Lago, lago. Punta tayu keng arap. Sige, karas na pu keng arap. Akabit da ne ing belu. O, neng atin tang helicopter. Ne? Nang malyari? Sula pu ya ing belu. Yang nanan de rugung panganyanan, mengasira ne hairdo ing babai. E ne pu akabit. Bakit? Ala yang pin. Ala yang perdibli. O makananu yang mikabit itang belu a ita? Dapat makasadya ya, dapat atin pa pin extrang pin e. Kay lawe, lawe, ini rugung kakasal, ala kang pin, ngana. Kalingwan ku e, ngana. Lawe, lawe. Kaybat mipalawe ya pa kaku. Kaku ka manyad. No ku mang pin. No, ini pa. Kaybat na ning veil sponsor, ninu naman ing datang? Cord sponsor. Oneng magumilya ing paring mataba, bayu ya pu makabit itang cord. Kabang magumilya ya ne, makiramdam ing damas, nang gagawa na? Pamyalungan ne ing cord, pamyalungan ne, sige, pialong, pialong. Anyang mayaus ya cord sponsor, kabit yu no pu reng cord. Anyang kabit da ne, e de alaglag, mengabuknul ya mu galang. Diyos ko, ngaku, meyari na ing e gana-gana, e re pa ya lalako pangabuknul. Angga ko kapilan ken, ngaku karela. Pota miras yang reception. O ren pu, neng kayi, atin kang papil a gampanan king kasal, neng kayi, e me lingunan masalese. E mu isadya ing dapat mung gamitan para ketang okasyun a ita. Misan naman pu mengasal ku. Datang ing bridesmaid, lumakad ya. Kaya kitakit ku, mamalengki ya ini, ngaku. Bakit? Ne pung dagul ing bag na, kulang na mu, eco bag ya, nyang lumakad ya. Ne pu, kaybat anyang makalukluk ne, sabi ku kumakanyan, "Nanu ya kaya ing bag a yan?" Pinandit, akit ke pu ing kakasal, lilisangan ya. Kanyan-kanyan na ne itang belu na. Abali, inapit ya pu ing bridesmaid. At kaybat, dinwang ne. "Pamepe," ngana. Atin yang pamepe, atyu ketang bag. Pinandit pu, sinigam ya. Ngana nining bride. Pinandit, atyu ne na naman. Atin ne naman dudwang, bottled water. Olen mu na, sari-sari store yata yan, ngaku. Ketang kayang bag ne pu. Pinandit kanita, kaybat ning seremonya sa tegana-gana, siguru akakit na medyu aliwa ya panamdam ing babai. Atin ne naman kingwa ketang bag na, chocolate bar ya pung malati. E wari sundanupan ka, panulung danup nga mu ne. Binye ne pu. At kaybat, atin ya pang Max candy. Bang kanita, kaybat na siguru nita, medyu miyebsan bagya ing danup na. Ah, ngaku, e ya pala sari-sari, grocery store ya pa pala ing kayang daralan, ngaku. Kaybat na pu ning kasal, ing paring mataba, e ye ya bawal. Magkanta ya kabang mag-picture taking la reng kakasal. Alang makabawal kanaku, sung binawal da ku, tabi ku la. Anya magkanta ku. Anyang magkanta na ku pu, meyari na ing karelang picture taking, palwal ne ing babai. Anya pung atsu no ketang pasbul ning pisamban, inigut da ne naman ing bridesmaid. Dela ne pu keta suluk a ita, lele kung pisinaryu. Balu yu nang gewa ra? Ni-retouch ne makeup. Ne? Sabi ku keng sarili ku, "O, yan ing bridesmaid. Balu na nung nanu ing papil gampanan na. Balu na assistant ya mu, nya pin pu maid e, ne pu. Bridesmaid, maid of honor," nga tamu. Nune, antabayanan ne ining babaing kakasal. Balu na ing kayang gampanan a papil. At balu na nung makananu ne pung gampanan iti. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu, dimdam taya pu ining ebanghelyu tungkul kareng 10 dalaga. Nanu ing karelang papilan? Manyulu la pu kanu. Mangabit lang sulu, suluan deng lalaking kakasal. Deng lima ngana mangmang la, deng lima biasa la. Obat mu biasa la reng lima? Kasi migdala lang ekstrang laru. Detang metung, saktu mu. Detang biasa, yapin detang ating foresight, ne pu. Balu ra nung nanu ing posibleng malyari. O namang meyantala ya ngana, ya da pin man, meyantala ya. E ditin lang bakal, o yan pu ing tune biasang sasalubung king lalaking kakasal. Ya pin itang balu mu ing papel gampanan mu, balu mu ing dapat mung dalan, balu mu nung nanu ing malyari, pati na itang e mu asahan malyari, makasadya ka pa mu rin. O yan ing hamun na ning Ginu kekatamu, kalupa na pu nitang bridesmaid, a amanuan ku kekayu. She knows her place. She knows her role. Balu na, aliwa ya ing bida keni. O ini mu naman ing tuturu na kekatamu ning ebanghelyo. Neng kai pu, aminan tatali, bala tamu ing yatu dudurut ya kekatamu, ne pu. Pero ali, suporta ka mu, mamantabe ka mu kareng aliwa. Anya pin pu kening ebanghelyo, apansinan yu, anyang meko la retang lima para saling laru. Kaybat, katuk la, "Ginu, Ginu, buklat ye pu ing pasbul," ngana. Ampe kibat ning keng kilub, "Makananu keng ibuklat? E ra kayu akikilala." Mas masanting pu sigurung translation anti kanini. Ot buklat ke, yari na ing gana-gana. E ra na ko kailangan. Mekad ita ing buri nang sabian ning ebanghelyo. Misulwanan na e, yari na itang part yu. Ot buklat ke, ala na ring kwenta. Kaluguran kung kapatad, o ining mumuna nang paganaka kekatamu, na ing kekatamung bie, wa man, maulaga ya. Pero maulaga ya naman ing bie na niyan, maulaga ing bie na nita, at maulaga yang dili ing Apung Ginu. Ya ing bida, aliwa itamu. Mamantabe tamu mu, mag-assist tamu mu, at itamu ing maid ngana pin, na talasuyu ning Apung Ginu, talasuyu da ring sabla. O yan ing papel gagampanan tamu. Kadua ya pin itang sana, kabang gagampanan ta ing papel a iti, pakibalak tamu, pati na retang bage a e tamu sukat isipan malyari, at makasadya tamu, nanu man ing malyari. Mengari ketang bridesmaid a amanuan ku kekayu, inisip nang mangasanipan ya, ali ya, pero ready ya, atin yang danum, inisip nang dumanup ya, ali na, pero atin yang chocolate bar, ne pu. Isipan nang lisangan ya, ali ya, pero atin yang pamepe. Kaluguran kung kapatad, ing bie is so unpredictable, ne pu. Dakal a bage e tamu balu, dakal a bage e tamu asahan malyari. Pero, nung makasadya ka, angga karetang bage e mu sukat isipan mapalyari, ala kang pitatakutan. O ini ing pangaku na ning Ginu kekatamu, king taung makasadya, pati na ketang e na asahan a malyari keya, ing Ginu, ibuklat ne ing pasbul ning bangkete na, at karin malaus ka at magpakabsi ka king keyang sidya. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santang Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, at king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ginu para karing atsu busal tamu at e makasindi sulu para king panyatang ning Ginu. Ngatangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing tula ra mitda na uyab ning kabiguan at kalungkutan. Ban ing Ginu sindyan nong pasibayu ding sulu ra at tarian na la papunta king bangketi ning metung a lalung masayang yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ing kapanayan da mitda na uyab ning keyalang ustisya at pamanyakurak, ban ing Ginu sindyan nong pasibayu ding sulu ra at tarian na la painturu king bangketi ning metung bayung yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ing lugud da mitda na kapamilatan ning sama at pamisalungatan, ban ing Ginu sindyan nong pasibayu ding sulu ra at tarian na la papunta king bangketi ning metung maigit maganakang yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ing kasalpantayanan da mitda na at para karing kakapkap king madalumdum, ban ing Ginu sindyan nong pasibayu ding sulu ra at tarian na la painturu king bangketi ning yatu ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing siratan na mata at matudtud na king kamatayan, ban ing Ginu sindyan nong pasibayu ing kekatang kapanayan at tarian na la painturu king alang angga nang karinan ning Dios. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatang kapasalamatan, iyuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, tairan mu ke ngan king dalan painturu king kekang bangketing alang kapupusan, a nung nu ke makisulu king tula mung alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kaniting Eukaristia papasyag ming kamatayan na ning Ginu. Tanggapan mu ring ain a yayampang mi at saupan mu keng tuki keyang mitmung lugud. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatsu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak ing Banal a Espiritu bilang mumunang bunga a babie garantia king akayabe mu kami king siping na kapilanman. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang amingan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Pangasubli mung mebie kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami ang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami ang gaganakan, pangasubli mung mebie kekami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami ang Inya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa, i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a panenasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kasme ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. dalu mu. Alang kapupusan, dakang purian, ika ating batung kambilan. Tutu la kang Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka magit king sablang bage, at pagnakasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubus a ning sarili ku keka, e mu sana ipantulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, king Eukaristiyang pekisuluan mi ngeni, babayu mu ing bie mi. Kapamilatan ning kekang Espiritu, daptan mung masolung sumulung ing bie mu karing pusu mi, at papanatilian mu kaming tapat keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan pu, keng pung daratang a November 26, pagmasusyan taya pu ing solemnidad ning Kristong Hari. Uli nita, ing nobena magumpisa ya keng November 17, Biyernes, alas 4 ne pu ning gatpanapun, sunod ya ing Ora Santa, at itang alas 4:30 ning gatpanapun, at alas 5:30 ne man pu ing misa. Ing aldo naman pung Sabadu, alas 6 ning abak, Ora Santa, at alas 7 ne man pu ing misa. Deng pung makatuki, ila pu ring makatutuk. November 17, Friday, CWL. November 18, Saturday, LCG. November 19, Sunday, EMDC. Aliwa pa pu ing tutuking Domingo ing Christ the King, ita pa pung tutuki pang Domingo. Nya ita uling magnovena tamu, tipa ne pu ing novena on Friday. All mandated organization pu, ila pu reng manibala keng Ora Santa, pero itamu ngan pu makukumbira. Ne pu, sana pu pagsadyan taya, ume ya pung mapupus ing kalendaryu na ning liturhiya, ing Christ the King, ya pu ing katataulian a Domingo ning liturgical year. At nung mipalabas ko pu keni king kekatamung patio, akit yu no pu reng panagkat, magpasku na pu, nya pin pu, ing tutuki pu, ya pin ing banwa-banwa ta nang gagawan, ing Secret Santa. Deta pung atin nang alele, malyari no pu siguru. Tsa, makanta ya pa mu rin pu, 1,000 per pack. Pero pu, dagdagan ne pa ning Ministry on Service kasi pu ketang kwenta mi, e ne man agyu ing 1,000 for a Noche Buena package. Nya sana pu, piyabe-yabe tala pu reni at kaybat makabuu tamu para ipamye, pamatulan ding kapatad tang lakwas mangailangan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.